हेलो बच्चों, आइए सीखते हैं ए बी सी। ये जानते हैं कलर ने। ग्रीन कलर, येलो कलर, रेड कलर, ब्राउन कलर, ब्लू कलर। ए फॉर एप्पल। Apple means सेव। ब्राउन कलर। B for boy। Y means लड़का। येलो कलर। C for cat। Cat means बिल्ली। ग्रीन कलर। D for dog। Dog means कुत्ता। ब्लू कलर। E for elephant। Elephant means हाथी। ब्राउन कलर। F for fish। Fish means मछली। ग्रीन कलर। G for grapes। Grapes means अंगूर। रेड कलर। H for hen। Hen means मुर्गी। ब्लू कलर। I for ink pot। Ink pot means दवात। ब्राउन कलर। J for joker। Joker means जोकर। येलो कलर। K for kite। Kite means पतंग। रेड कलर। L for lion। Lion means शेर। ब्राउन कलर। M for monkey। Monkey means बंदर। ग्रीन कलर। N for nest। Nest means घोंसला। रेड कलर। O for owl। Owl means उल्लू। A B C D E F G H I J K L M N O।